Merapi Batuk, hujan abu guyur Boyolali. Ini adalah penampakan hujan air bercampur abu vulkanik yang mengguyur wilayah Desa Tlogolele, Boyolali hari ini, Jumat, 8 Desember 2023. Hujan abu mengguyur kawasan tersebut, setelah Gunung Merapi memuntahkan awan panas guguran pukul 14.46 waktu Indonesia Barat. Di Selo, Boyolali, ada 4 desa yang terdampak hujan abu, yakni Desa Kelakah, Desa Tlogolele, Desa Selo, dan Desa Jerakah. Adapun 2 dusun di Desa Tlogolele yang mengalami hujan abu paling tebal adalah Stabelan dan Takeran. Desa Tlogolele, selama ini memang dikenal sebagai wilayah di Boyolali yang acap terdampak setiap kali Merapi, batuk. Sebelumnya, Gunung Merapi memang memunculkan tanda-tanda batuk sejak Kamis, 7 Desember 2023. Setidaknya tercatat ada 19 kali guguran lava pijar.